Sana all. 2,000 years later. Hop. Ano yan?